Hnub no yog hnub tim 4 lub 10 hli ntuj xyoo 1567, los yog xyoo 2024, tuaj txog rau ntawm a phab Mej Rim los yog ntawm uas kev ncau peb ceg uas xam yaj Mej Rim mus rau a phab Xeem Mees thiab mus rau Mej Tees no yom. Nag hmo los nag ib hmo mas dej phwj txog ntua rau puag pem kev puag saum npoo kev no huv si, tab sis tam sim no nqig los lawm, tab sis hauv kev no los mus rau lub khem a phab Mej Rim no, sab nram no, a phab Mej Rim lub xeev Tseem Maim thiab Thaib no, dej nyab puv tag nrho. Nram tej pej xeem qab zog sab qab ke no dej peev xwm phwj tag nrho rau hauv, nkag nrho luag tej zej zog luag tej tsev huv si lawm. Ntawm cov lub tsheb liab liab no ncaj mus mas mus yuav mus rau a phab Mej Tees no yom. Lub tsheb daj daj no ces yuav ncaim mus rau sab uas a phab Xeem Mees. Tej kev nce peb ceg no dej peev xwm nyab tag nrho huv si, dej sab siv los puv nkaus no na yom. Mas muab yees duab me ntsis no rau sawv daws saib hais tias xyoo no dej hlob tiag tiag li no na yom. Tej no puav leej yog dej nyab tag nrho huv si, dej phwj tag nrho huv si. Tus dej no ntws puag pem uas, ntws puag pem Hmoob zos Mej Khib Noov Huais thiab ntws los puag pem Vaj Phab Npas Xis Rois, pem roob uas lawv tias Hmoob zos Moos Kab tej pem puav leej los xaus rau qhov no tag nrho. Nag hmo tej no, thaum tag kis no sawv ntxov tej no dej phwj tag nrho huv si no yom. Tam sim no twb nqig los lawm hov ntau, los dej kuj tseem nyab kawg nkaus li thiab. Muab yees li no, cov no cov tsheb tub rog lawv tuaj pab cov pej xeem xwb nawb. Muab yees me ntsis rau sawv daws saib li no, ua tsaug ntau.